So, guten Morgen, servus Burschen, grüß eich und hallo, da is der Dude wieder mal für eich. Und jetzt, heit hab ich was ganz Besonderes für eich, ein ganz schöner Schmankerl, wie ihr vielleicht schon seht's, BioShock Infinite, denkt eich vielleicht, ha, Bua, das Spiel is doch schon bestimmt ein Jahr alt. Ja, habt schon recht, aber da is jetzt ein ganz frisches Add-on rausgekommen, ein frisches Add-on, da haben sich alle drauf gefreut. Und zwar BioShock Burial at the Sea. Ja. Ja, da haben sich die Entwickler quasi gedacht, oh, jetzt schau her. Was haben wir da gemacht? Ja, BioShock, so ein gutes Spiel, so ein schönes Spiel, hat sich super verkauft, aber die Leute haben gejammert, oh, das Setting war nicht so. Das Setting war nicht so in die Himmel oben. Rapture war doch immer geil, Unterwasserstadt, das war doch einfach das BioShock-Feeling. Und da haben sie sich jetzt gedacht, jetzt machen wir ein Add-on, da wird's genau das sein. Wenn jetzt ihr denkt, ha, das ist ja total deppert, die Story, was ist denn das für ein Hintergrund? Spielt das Hauptspiel, dann wisst ihr's, und für alle, die das Hauptspiel schon kennen, die wissen's schon. Okay? Und ich fang jetzt erst einmal an. Seebestattung Episode 1. Also wenn es da schon Episode 1 heißt, kann man davon ausgehen, dass es entweder im Cliffhanger endet oder ihnen noch was anderes einfällt, so, weiß ich nicht, vielleicht irgendwo anders. So, was haben wir da? Schwer, 1999. Ich spiel jetzt einfach mal normal. Normalerweise, ehrlich gesagt, also ich spiel schon normalerweise immer normal. Schwer kannt ich wahrscheinlich auch schaffen, aber nicht, dass ich für euch ewig rumhäng. Ich spiel normal. Schon normal. Passt schon, passt schon. Der war so, passt schon. Jetzt bin ich aber gespannt. Also, ich versprich mir jetzt schon ein bissel viel von dem Spiel. Ich hab ja die ersten zwei BioShock-Teile auch. Und ich war auch einer von denen, der gesagt hat, ah, Rapture war eigentlich immer schon geil. Das war ein bissel gruselig. Zumindest im ersten Teil am Anfang. Das war ja Infinite nicht. Infinite, das war ja eine Parodie auf den American Way of Life ein bissel. Ja, jetzt schauen wir einfach mal. Das kennen wir doch. We're closed. You don't look the sort who can afford to turn down legitimate work. Das is ja Englisch. What do you want? How about we start with a light? Ja, ich mein, Englisch is eine schöne und gute Sache, hab ich jetzt kein Problem damit, aber Untertitel, das schadet vielleicht nicht. Okay. Ja. Viel Spaß. Ich hoff jetzt mal, dass die Untertitel nicht Englisch sind. Nee. Zigarettes. Oh, schöne Frau. You got a name, miss? Ah ja, schön. Elizabeth. Ach, so möcht ich Feuer anzünden können. Ah, das is wie. You can call me Elizabeth. What can I do for you? There's a girl who needs to be found. Maybe you've seen her? This girl. This girl's dead. You know her? You'll see dozens of her type down by the docks or the slums in Apollo Square. Orphans. With Fontaine's charity shut, no place for 'em. But her you know. As I said, girl's dead. Lost. Look, I don't know where you get. Lost isn't dead. Name your rate, I will pay you for this work. But you'd do this one gratis, wouldn't you? I don't follow. Something tells me you will. Gut. Mach ich. Kein Problem. Was is das? Ah, Money, Money, Money. Schön. Komm mal rüber. So, jetzt schauen wir mal, wo haben wir den? Was haben wir da? Reisetasche durchsuchen. Ah, Puppen plus Geld. Aha. Dann nehmen wir. Was ist das? Ah, also das Büro, das kennen wir ja schon. Das ist ja das Büro, da waren wir teilweise schon in die Zwischenszenen in dem Infinite und jetzt sind wir ein Detective. Das hab ich aber auch schon vorher gewusst, weil das war kein Geheimnis. Gut. Ja. Ja. Ah, die Soundkulissen ist schon schön, das muss ich schon sagen. Ich spiel das Spiel grad mit Kopfhörer. Das ist echt annehmbar, annehmbar. Mehr als das. Ah, das kennen wir doch! Seems my instincts were correct. Where's Sally? I don't know. But I know someone who does. Follow me. Ui, ui, ui. Also, kemmer des? Oh, ein Wal. I will ask you a question. Oh, den wollt ich noch. Oh. Hallo. Ihr da. Guckt mich bloß nicht an. Gut. Ja, Burschen, schauen wir mal noch, was da los ist. Ah, renn, renn, Mädel, renn! Oh Gott sei Dank, oh, Schildkröten, schöne Schildkröten. Ei. Oh, schaut aber schon. What's this girl to you? What I need from her is my business. But I know where to start looking. Something tells me a man with your particular talents could be useful. Ja, immer. Oh. What happened to these children? Whoa. Where have you been? Cabin in Arcadia? Little Sisters. Atom factories. It's grotesque. Also, Leidl, du hast ganz schön große Augen, gell? Aber is einmal interessant zum sehen, wie die so dastehen, ohne dass einer von die Bohrermenschen da im Hintergrund umeinander hudelt. Oh je, oh je. Compromise? Is that why we came to Rapture? I could compromise in Red Hook. We're just Mann 1, Mann 2. To that standard, you'll never be happy. Oh, cool. So, bin ich schon richtig, oder? Ja. Come on, we haven't got all day. Die Technik! Oh, da is einer! Big Daddy! What do they even look like under those suits? What you mean? Aren't they just some kind of machine? Oh, das frag ich mich aa andauernd, gell? Ich mein, das Maschinen sind, glaub ich, jetzt einfach mal nicht. I say, you should have to prove you're properly versed on a topic before you're allowed. Aber ich bin grad irgendwie davon fasziniert, die ganzen Leit so zu hören, an denen ich vorbeirenn, dass ich da gar nicht eigentlich so viel dazwischentratschen möcht. Aber ich werd natürlich das Beste tun und trotzdem ein bissel dazwischentratschen. Erstmal reden wir dir jetzt hinterher. Funny. What? You not knowing about the Little Sisters. How long have you been in Rapture? Let's just say I don't get out much. You've got eyes and ears, don't you? If I wanted to share my life story, Mr. DeWitt, I would write my memoirs. If I learned anything about Rapture, that it was a place where people understood to mind their own business. Where are we headed? The man we need to see is in the Garden of the Muses. How do you know? My sources are my own, Mr. DeWitt. If you have better information as to the whereabouts of your girl, I suggest you avail yourself. Ja, freilich. Mei, das freut mich schon. Das freut mich schon. Knopf drücken. Bam! Hat der dasselbe AD auf der Hand wie der. Where are you taking me? Oh, das ist immer. Bin ja derselbe. What? She was taken from you, wasn't she? How do you know this? She was taken down at Surprise. You were playing the tables and... She disappeared. And? Cop friend of mine, Sullivan, says they found her floating in the docks. You see the body? Look. Did you see the body? I see a Big Daddy. This world values children, not childhood. There's a profit to be made and men who make it. I'm taking you to one of them. Mr. DeWitt, you all right? I'm fine. Just get these spells sometimes. It'll pass. Hoff ich doch. Oh. Refreshments, sir? Ja, so, geh weg. We're fine, thanks. Ah! Oh. Freilich. Die Plasmiden, die sind scheinbar da wirklich im Alltag gut mit eingebucht. Vielleicht war's das da wieder Plasmid oder irgendwas mit Salze. I went through basic. Decent. Papa, that. They can't take a crap without a papal dispensation. Istanbul! Was machen wir jetzt da? Ja, geh weiter, auf geht's. He gets that from his father. No one from my side of the family has ever seen. Oh, I suppose I shouldn't have drank so much when I was... I told her. Mr. DeWitt, we'll find my source inside of that club. Cohen? What does that lunatic have to do with Sally? Cohen's Club betreten. Oh, ihr kommt's mir aber aa bekannt vor, Burschen. Das sind die Splicers. Ah, ich hab a schlechtes Gefühl, wenn ich jetzt irgendwie einigeh. Private Party. Private party. No entry without invitation. We'll see about that. Oh, schaffen wir schon. Which business do you represent, sir? Business? Yes, which business? DeWitt Investigations. Mr. Cohen does not truck with private detectives. Masks of invitation went to artists and craftsmen alone. I'm with the artist struggle. We're expected. No mask, no entry. Stuffed shirt. Klare Ansage. These invitation masks he spoke of. They must have gone out to local artisans. Well, I guess we'll have to persuade someone to loan us one. The Business of Rapture is business. Says it's sponsored by the Artist Struggle, the Golden Rule, and Rapture Records. I guess those stores would be as good a place to start as any. Drei der ansässigen Läden scheinen eine Einladung von Cohens Club erhalten zu haben. Du kannst im Zielebildschirm dein aktuelles Ziel auswählen. Drück da, da, da. Okay. Okay. Haben wir da wieder die Save wieder. Ja, Reiter wechseln. Geht nix. Was haben wir denn? Durchsuche das Golden Rule. Dann Rapture Records und Artist Struggle. Ich nemm mal dies. Das hört sich doch gut an. Gut, machen wir so. Oh ja, das geht also auch noch. Schön. What brung you to Rapture? A man. Really? You don't strike me as the romantic type. Wasn't that kind of man. Then what? There's a debt that needs repaying. I've known my share of Shylocks. You're no Shylock. Wasn't that. Invitations to Cohen's shows are highly coveted. Nobody's gonna just hand us one. You think you can figure out a way to distract the store owner while I take a look around? You just find the mask. Leave the distractions to me. Und das, glaub ich, kannst du ganz gut. Welcome. Excuse me. The lady has some questions for you. Yes, of course. I'm interested in this piece. Ah, excellent. You've an eye, haven't you, miss? It's a natural sapphire and diamond, 18-karat gold ring, fully hallmarked for Paris, 1887. Jetzt auf jeden Fall teuer. The center cabochon. Excuse me, sir. That's a lot of fine talk about a stolen ring. Right out of her coffin in Twilight. Cohen sends those masks out in some kind of box. Ah. The assurances of a grave robber are of no interest. Damn. You hand the ring back, the matter will remain between you and me. A bissl Geld schadet aa net, oder? I don't think so. Hit the bricks, you tramp, or I'll see to it that you. Get your hands off me! So, da gab's wohl ein paar in die Eier. Aber schaut net so aus, als wär da Masken zu finden. Gut, machen wir das nächste. Rapture Records, yeah. Atlas's bandits are everywhere. Might be best if we were gone when he wakes up. Any luck? Nothing. Let's find another shop. Auf geht's! Where should we look next? Upstairs at the Artist's Struggle or Rapture Records straight ahead? Schau mal, Rapture Records straight ahead. Dr. Stein told me he uses So, da haben wir's ja. Rapture Records.